Life along jongsi ning chedok ning chehangji pulo tangte ahokpetsi donangji, kali pulo tangte chingki kedetsi akeme. Nang keduk nang kesung alam jonghe le anut kaprek aphan chethan ta nangli alongsi doji. Halabangso amonit along labangso kesung, labangso ning ke-oi ke damde, kaita nangli alongsi chedoji. Non apirthe, non akai ke ahok akanghon ke rembomlo, kachongthui kachobaisi haibomlo. Halabangso amonit ta me-oji nangli along, alang methang ahokpet a-ot adur chepatu untik ahut. Mo arnisi jongsi nangli chinilo tangte, halabangso amonit ta laso pirthe along pen akeheno nai abanglo kemanji. Bang bang kachethan, laso pirthe along ning kachedok ning kachehang ke ahokpet akanghonsi nangji pu. Sita ke-ongdung atum ke ahokpet akanghon longlok aphi ta, chetongdet aphi ta, ahok pu chemathathe, chechinine po damjui titi. Bonsitame anut kaprek pen jonghe le chingki ta, halabangso amonit aphan tengne un-e pulo tangte life along ke halahenlo ahok akanghon. Lasi life along ahok akanghon kevang ke esam mate ephongvetji. Lasi nangli chematha pame katu. Ne nangphan ning nangkedok ning nangkehang, lake malomso aphan kali puke nang ta chechinilo. Atheke ne WhatsApp status, ne Facebook along story keche-share pen nangphan ning nangparong ingtungte, athe nangphan ne ning nangchingsam lake ning aklong pen. Lasi nangphan ning nangparongji ke, ne nangphan ne ning aklong alam nangchethan pensi ning nangparongji. WhatsApp status lapen story along ke-share a-video pen kali. Arnam ke ephan iduk nang inghoi he, iduk nangkanghoi ke emethang keklem kedam kechokche ason ansi ephan aduk nang inghoiji. Lasi nangli labangso alam mathatha. Pirthe along jongsi kachoklem chokche-olo pu tangte, ha sining akai along ta iduk do-o titik pu. Lasi lahai ke Arnam le ephan iduk nangkanghoi kali, mate Arnam le ephan aduk ikipi kali. Emethang keklem kedam kachomatha ason. Nang jongsi inut kemesen abangphu manji pulo tangte, kaita ahokpet le donang. Athe ahokpet henlo kathe-ang atovar. Lasi ahokpet kaita doverlo tangte, nangphan nangphrang ke monit atum nangchethanpo. Lasi nangphan komatne amonit nangchongthuidet nangchobaidet abang do pusitame mo arnisi che-realize po alang methang.